Cześć! Zapraszam na drugą część z naprawy i konserwacji unity WSH-205. Jak widać, wzmacniacza została prawie sama skorupa. Demontaż płytek dał mi okazję do swobodnego dostępu do elementów na niej, przejrzenia oraz porządnego wyczyszczenia każdej płytki. Jak widzieliście, były bardzo brudne. Zanim złożę wzmacniacz w całość, pozostały jeszcze dwie rzeczy. Przegląd preampu gramofonowego, który znajduje się tutaj, na tylnej ściance. Nie jest to wybitny preamp i osobiście zalecałbym podłączenie zewnętrznego preampu do gramofonu, którego posiadacie, w zależności czy to będzie wkładka MM czy MC. Ale płyta jest i wymaga przeglądu, w związku z tym się zajmę. Jeszcze pozostaje druga rzecz, czyli rozmontowanie tutaj z przodu nierozbieralnych w zasadzie potencjometrów barwy dźwięku oraz potencjometru Nobla, który tutaj się znajduje, to jest potencjometr głośności, konserwacja ich i później złożenie. Nie będzie to proste, natomiast postaram się Wam to pokazać, jak to wykonać. I ewentualnie, jeżeli zajdzie taka potrzeba oczywiście i możliwość, bo nie wszystkie potencjometry mają możliwość kalibracji poszczególnych tarcz. Natomiast jeżeli będzie, to oczywiście skalibrujemy je. Więc jak widzicie, jeszcze sporo pracy przede mną. Preamp gramofonowy znajduje się w zasadzie pod tą blachą. Jest puszka, nie trzeba odkręcać tej blachy. Jest tutaj puszka. Tą puszeczkę trzeba odkręcić od zewnątrz i ukaże nam się płytka. Płytka jest zamocowana za pomocą takich blaszek, które się tutaj wygina, żeby ją trzymać w miejscu. Musimy z powrotem odgiąć te blaszki, żeby wyciągnąć tą płytkę na zewnątrz. Płytka nie jest skomplikowana, natomiast i tak muszę się ją zająć. Wymienimy wszystkie kondensatory, które znajdują się na płycie, zamontujemy z powrotem, więc do roboty. Słuchajcie, po wyciągnięciu płytka ma taką... Zakładam, że to jest taśma izolacyjna, żeby tutaj nie dotykało do obudowy. Ta taśma już, to jest jakiś plaster, który się już totalnie nie lepi. Kompletnie to się do niczego już nie nadaje. Natomiast mamy dostęp do płytki i wymieniamy kondensatory. Ok, płytka już jest przejrzana, wymienione kondensatory. Teraz można ją już z powrotem wkładać do tego pudełeczka. Natomiast jeżeli chodzi o te plastry, to spokojnie tutaj wymienimy na po prostu dwie warstwy taśmy izolacyjnej przyklejonej tutaj na dnie pudełeczka. Wsadzimy płytkę, zamkniemy. Myślę, że to spełni takie same dobre zadanie. Tutaj nie ma żadnego odprowadzenia ciepła, chodzi po prostu tylko i wyłącznie o oddzielenie tutaj płytki drukowanej od tej metalowej obudowy. Preamp jest już na swoim miejscu. Jeszcze taka mała porada, bo z tego preampu wychodzą różne przewody. Zbliżenie. Tutaj do przewodu wychodzącej z preampu są takie specjalne nacięcia tutaj w blaszce. Z tej strony jedno, po drugiej stronie są dwa. Pamiętajcie, żeby wypuścić te przewody tymi wycięciami w blaszce, aby po prostu przy zakładaniu nie przeciąć tych przewodów. Płyty już mam w zasadzie przygotowane, żeby wrzucić tutaj do obudowy. Natomiast zanim to uczynię, jeszcze wyczyszczę to, co się da. Jest już tutaj korozja, natomiast z tym już nic nie zrobię. Właśnie pracuję nad płytą końcówki mocy. Tak jak wspominałem w części pierwszej naprawy wzmacniacza, wymienię, ponieważ są do kupienia jeszcze, wymienię na oryginalne, takie jakie być powinny. Natomiast zanim to zrobię, dobrze jest sobie zapisać obecną wartość rezystancji, aby podczas regulacji prądu spoczynkowego mieć chociaż jakiś punkt referencyjny, czyli mniej więcej taki, jaki był tutaj wcześniej. Zmierzmy sobie lewy tryb 632 kΩ, natomiast prawy 566 kΩ. Zapiszę sobie te wartości i po wlutowaniu ustawię na te same. Oczywiście po złożeniu wzmacniacza może się okazać, że te wartości nie będą odpowiednie. W związku z powyższym jest to taka linia bazowa, a potem będziemy regulować, jaką powinny mieć wartość, mierząc przy okazji prąd spoczynkowy. Jak widzicie, to jest jeden z tych. Nie wiem, czymś był pewnie zapsikany. Natomiast nie można polegać na tak wyglądającym trybie.
Zaraz ustawię wartość, która była na poprzednich cadzie. Płytę będzie można wrzucać do obudowy. Jeśli już podejmujemy się, że tak powiem, czyszczenia wzmacniacza, no to nie można zapomnieć oczywiście o wtyczkach. Wtyczki to jest taki element, który no, na pierwszy rzut oka nie widać, co się znajduje w środku, no ale musimy zadbać, żeby w środku też było czysto, po to tylko, żeby te wtyczki wchodzące na piny miały bardzo dobry kontakt. No i ja razem z rozlutownicą dostałem taki czyścik. On na końcu ma taki element cierny. Jest troszeczkę mniejszej średnicy niż kołki, na które nachodzą te wtyczki, ale to niczemu nie przeszkadza, bo mam, że tak powiem, pole do manewru w lewą i w prawą stronę. W związku z powyższym wystarczy troszeczkę wlać chemii, odczekać, troszeczkę podszorować i spłukać dużą ilością alkoholu, żeby chemię wypłukać, aby tam nie została wewnątrz. Efekt jest taki, że tą wtyczkę już mam wyczyszczoną, no a tą, tak jak widać, styki są wręcz czarne, nawet się nie mienią. Natomiast ta wtyczka już została wyczyszczona i widać, że styki są czyste. Wzmacniacz już powoli zaczynam zapełniać płytami, przekręcać. Przekręciłem radiatory. Płytę główną jest 6 śrub, podkładek, tulejek. Na jeden radiator są po 3 śruby, czyli jeszcze 6 śrub, 6 nakrętek. I zobaczcie, ile jeszcze elementów zostało. Tu sobie w pudełeczku wszystko poorganizowałem. Oczywiście, jeżeli coś Wam zostanie, to nic się nie stanie, bo przecież ten wzmacniacz będzie działał. Oczywiście żartuję. Każdy element, każda śrubeczka tutaj ma znaczenie. Także generalnie starajcie sobie organizować jakieś takie pojemniczki właśnie z przegródkami, żeby wszystko było posortowane. No i dodatkowo bardzo ważna rzecz w przypadku tylu śrubek, najlepiej robić multum zdjęć. To nie jest żadna hańba, żeby posiłkować się zdjęciami. Ja też robię od groma ilość zdjęć, żeby później przy składaniu nie popełnić jakiegoś niepotrzebnego błędu poprzez opieszałe podejście nie robienia zdjęć, bo mi się nie chce, bo nie mam na to czasu. Zdjęcia, przegródki i naprawdę to Wam przyspieszy czas serwisowania takiego wzmacniacza w przypadku jego późniejszego składania. Ok, teraz zajmiemy się tworzeniem potencjometru głośności oraz potencjometrów barwy dźwięku, natomiast tutaj było dolutowanych sporo przewodów. No i jeszcze raz podkreślam, zdjęcia, bo wszystkie przewody przed tutaj otwarciem potencjometra muszą być zdemontowane. Tutaj, tak jak wcześniej żeście na pierwszej części zauważyli, wyczyściłem te styki, no ale domyślam się, że wewnątrz takie same czarne jak przed czyszczeniem będą. Zresztą przejdźmy do tworzenia potencjometra. Ok, potencjometr głośności już mam zamontowany w tokarce. Oczywiście tą tylnią nasadkę wcześniej ściągnąłem. W związku z tym mam dostęp tutaj do tego trzpienia. Trzpień tylni wygląda w ten sposób. Boczki są tak jakby rozgięte w celu przytrzymania ostatniej zębatki. No i oczywiście pozostałych także, skoro ta zębatka nie wypadnie. Także moje zadanie to jest ścięcie tego trzpienia, a później wywiercenie otworu równolegle w środku, nagwintowanie go i zabezpieczenie, aby zębatka nie wypadła. Wiertło użyte jako wiertło prowadzące przed gwintownikiem to jest wiertło 1.6, natomiast gwintownik zastosowany będzie gwintownik M2.
Chciałbym tylko podkreślić, iż no nie jestem żadnym zawodowym tokarzem i tutaj bierzcie pod uwagę, że mogę popełniać jakieś błędy, natomiast sposób, który tutaj prezentuję, jest wystarczający do tego, żeby otworzyć te potencjometry, wyczyścić je i zamknąć, aby się później nie rozpadły. Jesteśmy z powrotem już na warsztacie. Jak widzieliście, potencjometry zostały otworzone, zostały nawiercone otwory, no i nagwintowane wewnątrz, aby można było je zamknąć takimi śrubkami. Co do jakości, wezmę przykładowy jeden potencjometr. Jak widzicie, otwór jest idealnie centryczny i wystarczy do tego, żeby ten potencjometr pracował poprawnie po zamknięciu. Teraz rozbierzemy każdy potencjometr, wyczyścimy mu styki. Tutaj jeden pierwszy potencjometr otworzyłem. Jak widać, nie ma tragedii, natomiast wyczyścimy ścieżki. No, styki są po prostu czarne. To jak widać, te wodziki tutaj są czarne. Wszystko jest praktycznie do czyszczenia. Czyścimy, składamy i montujemy do wzmacniacza. Zobaczcie, z lewej potencjometr wyczyszczony, z prawej jeszcze nie. Chwilę po otwarciu ten potencjometr mam. No widać, że no to już był, można powiedzieć, ten czas, żeby je otworzyć i wyczyścić. Potencjometry regulacji barwy dźwięku zostały wyczyszczone, teraz suszą się po kąpieli w alkoholu spłukującego chemię, którą użyłem do czyszczenia tych styków. No i została wisienka na torcie, czyli potencjometr główny głośności. Potencjometr głośności już też został rozłożony, no jak widać tutaj na taczkach. Wewnątrz te wodziki są po prostu czarne, w związku z tym każdy element musi zostać oczyszczony. Jeszcze taka jedna uwaga, takie koło z wodzikiem jest tutaj w tej części tulei. Jest przytrzymywane, ściskane za pomocą takiej sprężyny. To sprężynę trzeba ściągnąć, żeby potem ściągnąć wygodnie taką tuleję, tylko trzeba uważać, żeby ta sprężyna wam nie wyskoczyła. Tutaj mam jedną z tarcz przed czyszczeniem jeszcze. Jeśli chodzi o proces czyszczenia takich delikatnych rzeczy jak te styki, ja używam do tego argentum, środka do czyszczenia srebra, złota, miedzi oraz innych stopów. Delikatnie ten brud wcześniej namaczam. Odczekuję dosłownie minutę i teraz jak widać ta szpatułka ściąga ten brud. Czarny nalot po prostu schodzi ze styków. Szpatułka nie wywiera zbyt dużego nacisku na styki, w związku z tym one pozostają w fabrycznym, oryginalnym położeniu. Teraz pozostaje tylko spłukać znaczną ilością alkoholu. Spłukać chemię. Jak widzicie, tarcze, po którym poruszają się wodziki, też są brudne i no nie należy zapominać, żeby je wyczyścić. Potencjometr już mam skręcony. Tutaj z tyłu wkręciłem śrubkę, która jest zabezpieczona klejem Loctite. Natomiast
Oczywiście to jeszcze nie koniec zabawy. Teraz należy go skalibrować. Po to, żeby poszczególne tarcze działały współbieżnie. I teraz tak, pierwsza tarcza tutaj od końca jest tarczą referencyjną. Na samym końcu tego okrągłego wałka jest wycięty taki kwadracik i ta tarcza wchodzi na ten kwadracik no idealnie, nie ma siły, żeby wchodziło inaczej. I teraz do tej ostatniej tarczy dopasowujemy wszystkie pozostałe tutaj. No jak to zrobić? Bo w zasadzie on jest zamknięty i go nie widać. Tutaj jak spojrzycie od góry, są takie dwa wcięcia. No i coś tam widać. Każda tarcza, ta która pracuje tutaj pod obudową, posiada takie wycięcie, takie U. I te dziurki na bokach służą po to, tak samo i z tej strony, służą po to, żeby wsadzić przyrząd z jednej strony i kręcąc skalibrować te wewnętrzne plastikowe tarcze. Te sprężynki na tym wałku powodują, że te tarcze siedzą bardzo ciasno na wałeczku, ale nie na tyle ciasno, żeby jeszcze nie można było je skalibrować. I po to właśnie służą te boczne wycięcia, a nie tak jak niektórzy myślą, że tutaj się wkłada rureczkę i można popsikać, żeby ewentualnie nasmarować potencjometr. I te tarcze, które posiadają tutaj wycięcia w formie takiego U, będą po wsadzeniu przyrządu tutaj do środka, będą zahaczały o ten przyrząd. Każda tarcza będzie w tym samym położeniu. Jeżeli po prostu tutaj wsadzimy specjalny przyrząd, jakiś taki element, który nie będzie się ruszał podczas tutaj kalibracji. Ok, potencjometr mam podłączony. Mniej więcej ustawiłem go na środku. I teraz mierzę współbieżność 1,34 ohma. Zobaczmy drugą. No widać, że jeszcze delikatnie muszę go podregulować, natomiast jeszcze zmierzymy górne dwie. 1 ohm i druga. I tutaj też wymagana jest lekka kalibracja. Ok, wszystkie płytki już mamy przygotowane do zamontowania do środka. Oczywiście jeszcze czeka nas podłączenie wszystkich przewodów, wlutowanie przewodów do potencjometra. Natomiast wszystko po kolei. Oczywiście ja też nie jestem w stanie spamiętać, gdzie wszystkie wtyczki były podłączone, ponieważ prace nad tym wzmacniaczem ciągną się od około 1,5 tygodnia. W związku z powyższym robiłem po drodze kupę zdjęć, po to, żeby później przy podłączaniu nie pomylić się, nie popełnić błędu i nie uszkodzić czegoś niepotrzebnie. Ok, złożyłem już częściowo wzmacniacz, na razie tylko tak założyłem płytę frontową, żeby podłączyć wskaźniki wychyłowe. Załączamy, oczywiście załączenie przez żarówkę. Pykły przekaźniki. No dobra, nic nie wybuchło, to jest dobra informacja. Puśćmy sobie jakiś kawałek.
Mamy ciekawy efekt. Prawa kolumna gra poprawnie. Natomiast w lewej słyszę przydźwięk. Nawet może wyłączę. O. Czyli będę musiał rozkręcić i jeszcze raz się przyjrzeć barwie dźwięku. Może coś pominąłem. Natomiast z dobrych informacji jest, że po złożeniu wszystko działa, nic nie eksplodowało. A to wiadomo, przy takich retro sprzętach bywa różnie. Jak wygląda ustawienie prądu spoczynkowego? Miernik ustawiamy na milivolty i zapinamy na te kołeczki tutaj koło rezystora. Producent podaje, że prąd spoczynkowy powinien wynosić 90 mA. Trochę wysoko, no ale ja nie projektowałem tego wzmacniacza. Ja osobiście ustawię troszeczkę poniżej. Do ustawienia prądu spoczynkowego miałem sobie tutaj taki plastikowy śrubokręcik. No i jedziemy w górę. Coś tu się niedobrego dzieje z tą podkówką. Kręcę i tak jak widzicie, reakcja jest spontaniczna. Dociskam i dzieją się cuda. Muszę się przyjrzeć tej podkówce. Ok, problem rozwiązałem. Po prostu wymieniłem podkówkę na nową. Być może po myciu jeszcze coś tam się dostało. To teraz jest nieważne. No i jedziemy w górę. Zostawiam w okolicach 75 mV. Przełączę na drugi kanał i zobaczę, co tam się dzieje. Ok, tak zostawiam na około 10 minut. Wzmacniacz już został wstępnie złożony. Załączymy go do pracy. Jeszcze nie składałem front panelu, zresztą on jest do wyczyszczenia, ale chodzi o to, żebym teraz podłączył sztuczne obciążenie 8 ohmów, zmierzenie sygnału wyjściowego wzmacniacza, potencjometry od basu wysokich i balansu nie wymagają kalibracji, natomiast potencjometr od głośności już tak. I teraz po rozłożeniu i złożeniu mniej więcej ustawiłem ślizgacze na tarczach, natomiast no teraz przekonamy się, czy potencjometr wymaga dalszej regulacji. Puściłem sygnał 1 kHz i sprawdzamy. Dwa V, 6 V. W związku z tym już teraz mam potwierdzenie, iż potencjometr jest do regulacji. Kręcąc potencjometrem balansu w lewą stronę, prawa kolumna czy prawy sygnał powinien pozostać bez zmian. I tak też się dzieje. Natomiast w prawą stronę kręcąc, prawy sygnał powinien zanikać, a lewy powinien pozostać bez zmian. Natomiast dzieje się troszeczkę inaczej. Dlatego zanim zacznę kalibrować tutaj potencjometr głośności, który według mojej oceny wykalibrowałem prawidłowo, jeszcze raz przyjrzę się potencjometrowi balansu. Podłączyłem mierniki w funkcji mierzenia rezystancji do potencjometru głośności. Mierzę teraz dwie tarcze, które znajdują się bezpośrednio przed wzmacniaczem mocy. Mamy lewy i prawy kanał. Teraz mierzymy współosiowość. No teraz mamy 0,83, 0,49 ohma, to jest nieistotna. Mamy różnicę na poziomie 160 ohmów. Jedziemy na godzinę 9. Do 23 kg, 24 kg. Jesteśmy gdzieś tak na 12. 2 kilo ohmy. Trzecia.
5 kΩ i do samego końca. Tu już jest różnica, jak widać, 10 kΩ. Także sporo pracy przede mną, żeby to wszystko skalibrować. Słuchajcie, próbuję skalibrować ten cholerny potencjometr. Mierzę sobie teraz rezystancję całkowitą każdej tarczy. Tak jak tutaj mam na przykład 52, w innej mam 46 kΩ i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta jedna tarcza po podłączeniu teraz ma 46, ma 44. Ja nie mam nic założonego na górę w tym momencie. Tylko ją lekko dotykam. A rezystancja się zmienia dość. Nawet mi doszło do 75, teraz nie pokazuję. Po wyczyszczeniu tego potencjometra okazało się, że na górnej części jest mikropęknięcie. Przerwa na ścieżce tutaj. Co powoduje oczywiście, że ten potencjometr, pracując i naciskając, ten ślizgacz naciska na tą tarczę i automatycznie te dwie połówki, że tak powiem, można tak powiedzieć, rozszerzają się. Powstaje szpara między nimi i automatycznie rezystancja wzrasta. A co za tym idzie, dlatego go nie mogę skalibrować. No niestety ja takiej jednej tarczy, to jest akurat z odczepem, nie mam. Może któryś z użytkowników będzie miał, to dajcie mi znać tutaj w komentarzu. Się po prostu dogadamy. Natomiast w swoich zasobach mam też japoński potencjometr, tyle tylko, że to jest Alps. One były stosowane także w tych WSK 205. Były te Noble, były te Alpsy. Natomiast jeżeli chodzi o ten potencjometr, no to jest w bardzo dobrym stanie potencjometr. Akurat w swoich zasobach go miałem gdzieś z demontażu, już teraz nie pamiętam. I po prostu go zamontuję tutaj, żeby pan Piotr mógł sobie spokojnie posłuchać muzyki. Także ja zamontuję ten potencjometr, no i sprawdzimy wtedy współbieżność. Nowy potencjometr Alpsa zamontowany, delikatnie go skalibrowałem jeszcze i teraz sprawdźmy, jak wyglądają przebiegi na wejściu. Obciążenie mamy 8-ohmowe, jedziemy powoli do góry. Lepiej funkcjonowałby wzmacniacz, żebym go w ogóle załączył do pracy. Dobra, jedziemy. Mamy 2.8, 2.8. No, troszeczkę przeskoczyłem. Tu już jest lekka rozbieżność 6, 6,4. 10,6, 10,4, 14, 14,4, czyli z powrotem wraca. 14,8, 15,2 i 15,2, 6. 16,4. No tutaj 16,4 to już jest koniec. Czyli reasumując, wzmacniacz przy rezystancji 8-ohmowej osiąga wartość 34 W na kanał. Przełączmy teraz na impedancję 4 ohm. No dobra, to jedziemy do góry. 4, 4, 4. 6, 8, 7, 2. 12, 4, 13, 6. 16, 8, 18. No i tu już się zaczyna obcinanie. Mamy 18 V RMS. 81 W na kanał. No i potencjometry też. To na oscyloskopie widać, nie ma żadnych takich pików, które pojawiają się podczas przeskakiwania potencjometru na kolejną część tarczy. Wzmacniacz w zasadzie mamy już ogarnięty wewnątrz. Pozostaje jeszcze tylko kwestia założenia obudowy. Wzmacniacz trafił do mnie w celu wykonania przeglądu. Jeszcze zanim przystąpiłem do przeglądu, zauważalne były ślady wilgoci na płytach.
potencjometrach i obudowie. Popuchnięte kondensatory. Ogólny stan wzmacniacza oceniałem na taki bardzo średni. Wymieniłem wszystkie elektrolity. Troszeczkę ich tutaj było. Nie wspominając o tych 4 dużych elektrolitach. Przed wymianą musiałem umyć płytki, bo wyglądały strasznie. Płytki były tłuste i pokryte 50-letnim kurzem i brudem. Po oczywiście wymianie kondensatorów ponownie były myte płytki. Potencjometry zostały rozwiercone i wyczyszczone, przełączniki wyczyszczone, no i nasmarowane. Niestety w głównym potencjometrze głośności po myciu i czyszczeniu znalazłem na jednej z tarcz pękniętą ścieżkę. Nie było więc wyjścia, aby wzmacniacz w ogóle działał, aby nie wprowadzać jakichś dziwnych połączeń potencjometrów albo kombinować z jakimiś innymi potencjometrami. Musiałem zdobyć potencjometr Nobel, albo Alps. Akurat tak się zdarzyło, że miałem w swoich zasobach Alpsa 4x50 kΩ wraz z odczepami na kontur, więc można powiedzieć, że został założony oryginalny potencjometr tutaj do wzmacniacza. Obudowa przeszła też kąpiel. Tutaj front panel, jak widzicie, już zaczął błyszczeć. Wcześniej był taki całkowicie matowy, miał takie plamy wszelakie. To było od brudu. No i później po sznureczku do głębka. Dochodzimy do pomiarów oraz odsłuchu dźwięku. Przy pomiarach nie było zaskoczenia. Parametry są zbliżone do znamionowych, a odsłuch dźwięku w zasadzie wprawił mnie w osłupienie. Bo miałem już WSH 205, który w zasadzie grał tak przeciętnie, dyskotekowo. Natomiast w tym egzemplarzu jakoś wszystkie dźwięki zrobiły krok w tył i zrobiła się troszeczkę taka scena. Są też zwolennicy kręcenia gałeczkami, basy czy wysokimi. Są też tacy, którzy ustawiają wszystko na zero. Ja nie jestem jakimś purystą idealnego dźwięku. Osobiście lubię ustawić wszystko pod siebie oraz pod kolumny, jakie zostaną podłączone. Bo ustawienie potencjometrów basu i wysokich inaczej zagra na kolumnach Kefa, czy inaczej na kolumnach B&W. Przed serwisem bas był taki troszeczkę, można go określić, taki pudełkowy. Teraz nabrał mocy i głębi. Wysokie i średnie są dość dobrze zrównoważone, a dodając filtr, tutaj ten 70 Hz, możemy jeszcze leciuteńko przypudrować dźwięk. Są też minusy. Prace nad wzmacniaczem są bardzo, bardzo czasochłonne. Serwis wzmacniacza w zasadzie pochłonął dziesiątki godzin. Czasem trafiały się usterki, które w zasadzie pojawiały się znikąd, jak na przykład jakiś przewód, który już się trzymał na jednym włosku i się urwał. No i musiałem najpierw rozwiązywać bieżące usterki, które nastąpiły, aby po prostu przechodzić do kolejnego kroku naprawy i konserwacji tego wzmacniacza. Taki przykład, aby dostać się tutaj do najniższej płytki barwy dźwięku, to należy rozkręcić prawie wszystko, w tym obudowę. Wskaźniki wychyłowe są w zasadzie miłe dla oka, ale posiadają taką leciutką zwłokę podczas pracy. Brak możliwości zdalnego sterowania. Żaróweczki podświetlania wskaźników potrafią wytopić oprawki, co już widziałem w kilku takich modelach. I to nie wynika z tego, że są niewłaściwe żaróweczki zamontowane. W ostatnich latach Unitra wróciła do produkcji. Między innymi powstał model wzmacniacza WSH 805, którego w zasadzie protoplastą jest właśnie ten wzmacniacz WSH 205. Nie miałem jeszcze okazji grzebać w WSH 805, więc Unitra, jak oglądasz, poproszę o kontakt w celu wypożyczenia sprzętu do odsłuchu, aby moi widzowie także zobaczyli, jak jest zbudowany wzmacniacz oraz poznali moją opinię w sprawie dźwięku. A propos opinii. Słyszałem już opinię, jak źle gra WSH 205, jak to powinno się wywalić wszystko ze środka i wrzucić coś innego współczesnego. Pewnie część z widzów nie zgodzi się z tym, co teraz powiem, ale uważam, iż po wykonaniu przeglądu i konserwacji wzmacniacza WSH 205 troszeczkę przywrócę młodość starej Unitrze, co wyraźnie słychać w odsłuchu muzyki. Jeśli spodobał Ci się odcinek, kliknij kciuk w górę i zapraszam do subskrybowania.